Zmożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu, chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieku. Prawdziwy, godny to i sprawiedliwy, wysławiać Ciebie, Bogu Rodzico Maryjo, Pani od wieków czona w tym jasnogórskim obrazie, dana przez Boga narodowi polskiemu ku Jego obronie, zawsze chwalebna i nieskalana Matko naszego Pana i Boga Jezusa Chrystusa, czcigodniejsza bowiem jesteś, Maryjo, od cherubinów, nieporównanie sławniejsza od serafinów, zwycięsko w Matko częstochowską, poczętą świętokradczą ręką w Pani potężna, w cudy przedziwna nasza orędowniczko, uboga jedźmanko, umiłowana przez naród polski, umiłowana przez uczniów Jezusa na całej ziemi, prawdziwe, godne to i sprawiedliwe Twoje wzywać pomocy dla serc naszych i wiary naszej. Chcemy Cię wysławiać, Maryjo, pieśnią z duszy płyniącą. Módl się, Bogu Rodzico Maryjo, za nami, pielgrzymami do Ciebie, którzy ręce ku Tobie, rozważając miły Tobie różaniec wyciągamy. Błagaj za nami grzesznikami, teraz i w godzinie śmierci naszej. O waleczna hetmanko, zwycięsko wdzięczności pieśń, z niewoli wyswobodzeni słudzy Twoi, niesiem Ci, Bogu Rodzico, Ty, która posiadasz moc niezwyciężoną, od wszelkich nieszczęść wybaw nas, byśmy do Ciebie wołali. Archanioł z nieba posłan byłby witaj Matce Boga rzekł, a kiedy ujrzał, że na Jego bezcielesny głos bierzesz na siebie ciało, Panie, stanął w zachwycie, wołając do Niej. Bacząc Najświętsza Panna na swoje dziewictwo, do Gabriela śmiele rzecze, dziwne Twe mowy znaczenie i dusze moje do pojęcia trudne. Poczęcie bowiem bez męża udziału i macierzyństwo głosić miłowając, chwała Tobie. Czeka dziewica z upragnieniem na poznanie niepoznawalnego i rzeczy Bożemu słudze. Czyż łono moje dziewice może począć i porodzić syna?
powiedz mi, a on w bojaźni czci rzek jej, wołając. Dziewice, co męża nie znała, moc najwyższego okryła cieniem ku poczęciu, a jej łono nietknięte urodzajną uczyniła rolą dla wszystkich, którzy chcą zbierać zbawienie, tak jej śpiewając, chwała Tobie. Elżbietę nawiedzić pobiegła Pana napełniona Bogiem, dziecięce w łonie Elżbiety zaraz rozpoznało jej pozdrowienie z radością i skokiem tylko zamiast śpiewu wołało do Bogu Rodzicy. Falami sprzecznych myśli, szarpany jak burzą chwał, chwijał się i gubił Józef, patrząc na Ciebie, dotąd nieknęta od męża, snuł ciemny domysł o tajemnym związku nienaganna, lecz pouczony od Ducha Świętego o tym poczęciu, zawołał, chwała Tobie. Gdy ujrzeli pasterze aniołów śpiewanie o przyjściu Chrystusa w ciele, pobiegli jak do pasterza, ujrzeli go jak baranka bez skazy, na łonie Maryi się pas, a oni im jej śpiewali. Witaj, Matko Baranka i Pasterze, witaj,
szczęśliwa Ziemia. Witaj Ty, apostoł niewierzący usta. Witaj niezwyciężone męstwo, zwycięstwa mi nie znoszący. Witaj podporu wiary naszej mocna. Witaj łaski dowodzi jasny. Witaj która piekło ogołacasz. Witaj która nas panu przyodzie. Hen ku Bogu leczącej gwiazdy blaskiem orzeczeni poszli za nią magowie, a trzymając się mocno niebieskiej latarni, znaleźli w jej promieniach potężnego władcę, dostępując do niedostępnego, witali go wołając: chwała Tobie! I gdy ujrzeli synowie Chaldei na rękach dziewicy tego, co ludzi stworzył swą ręką, rozpoznali w nim Pana, choć przyjął na się postać sługi, skwapliwie uczcili go swymi darami, a błogosławiony wołali. Jakże zmienił Boga niosących heroldów, wracali do Babilonu magowie, spełniając Twe polecenie. Wszystkim głosili o Tobie ze Zbawcą, lecz pominęli Heroda głupca, co śpiewać nie umiał. Chwała Tobie! Kiedyś Egipt oświęcił światłem swojej prawdy, przepędziłeś przez ciemności błędu. Bożki egipskie o Zbawco nie mogli sprostać Twej siły, runęli, a ich niewoli wyrwani wołali do Bogu rodzicy. Przeczenie z nich mura.
Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, Synowi swojemu nas oddawaj. Lepszego pragnąć światy i odejścia w wieczność chciał Symon opuścić ziemi tej marność i wtedy dałeś mu się dzieckiem, lecz on rozpoznał pełnię Boga w Tobie, podziwał mądrość Twoją niewymowną i wołał: chwała Tobie. Moc swą zjawiąc, Stwórca nowe ukazał stworzenie nam, którzy przeżeń jesteśmy. Zło, na co nie zaznało nasienia, wyszedł i ustrzegł go, to ono nienaruszone, abyśmy cud ten uznając, chwalili je i wołali. Narodzenie inne i obce naszemu widząc, stańmy się obcy światu, a umysły nasz skierujmy ku niebu. Przez to narodzenie Najwyższy objawił się na ziemi pokornym człowiekiem, pragnąc ku górze prowadzić wszystkich, co doń wołają: chwała Tobie. O Słowo przebywające w pełnej doczesności, Ty nie opuszczasz wieczności swej w całe, jesteś wśród nas nieogarniony, albowiem boskie ku nam zejście nie było tylko zmianą miejsca. Te narodziny z dziewicy, co Boga, pełnią słucha naszych głosów. Nie najświętszego tego, co jest na Twym ruchu.
mieszkanie z nią świętego, co podatce i tej, która jedna zostanie pojednane, i tej, która dziewicze słońce z macierzyństwem, i tej, przez którą przestępstwo się władzi, i tej, przez którą rano się otwiera, i tej, klucz od Królestwa Chrystusa, i tej nadzieja szczęśliwej wieczności. Podziwiali aniołowie wielkie dzieło Twojego wcelenia, widzieli, jak nieprzystępny Boże stałeś się przystępnym dla wszystkich człowiekiem. Zamieszkałeś między nami, słuchając wołania. Chwała Tobie! Retorzy słów wielu miłośnicy milkną przed Tobą jak ryby bezgłosne. Widzimy to, Bogu Rodzico, nie mogą bowiem powiedzieć, jak pozostając dziewicą możesz rodzić. My jednak tajemnicą Twoją, podziwiając, wołamy z wiarą. Samym sobą chcąc świat ocalić i uładzić, przyszedłeś nieprzymuszony sprawca ładu. A chociaż Bogiem jesteś, nasz pasterz ukazał się wśród nas podobnym nam barankiem i nas podobnych sobie, wzywając do siebie jako Bóg, słyszy wołanie, chwała Tobie. Spieszą do Ciebie dziewice, bądź murem im obronem i wszystkim, co Cię wzywają, Bogu Rodzico, dziewico. Nieba i ziemi Stworzyciel przyozdobił Cię łaskowo nieskalana, a zamieszkawszy w Twoim łonie, nauczy wszystkim wznosić głos do Ciebie. Tego, co duszy.
Śpiew pochwalny zawodzi, gdy objąć chce pewnie Twych zmiłowań, choćbyśmy ofiarowali Ci ody tak liczne, jak ziarnka piasku, o Królu Święty, nie osiągnęlibyśmy nigdy godnej miary tego, co dajesz nam, którzy wołamy do Ciebie, chwała Tobie. Ty, Najświętsza Dziewico, jawisz się nam w ciemnościach, jak światłodajna pochodnia, niematerialnie zapalając światło, wiedziesz wszystkich do poznania Boga, swoim blaskiem rozjaśniając umysły, naszym utczona wołaniem. Udzielić pragnął łaski przebaczenia za dawnie winy ten, co długi wszystkich ludzi gładzi. We własnej więc przybliżył się u sobie do tych, co oddalili się od Ciebie, Twojej Jego łaski, a potargawszy cyrograf ich winy, słyszy z ust wszystkich wołanie: chwała Tobie. Wielbiąc pieśniami Twego Syna, chwalimy hymnem wszyscy też i Ciebie, jako świątynią duchową, Bogu Rodzicą, Ten, który mieszka w Twoim łonie, trzymając w dłoni wszystkie rzeczy, Pan nasz uświęcił Cię i uczcił, i nauczył nas wołać do Ciebie. Witaj,
Zaiste godna jesteś, Matko wszelkiej chwały, któraś między wszystkimi świętymi najświętsze zrodziła słowo. Racz przyjąć teraz ten nasz dar od wszelkiego nieszczęścia nas broń wszystkich, od przyszłej kary wybaw nas, którzy po spowodu Ciebie wołamy. Chwała Tobie. Wszelkiej chwały, któraś między wszystkimi świętymi najświętsze zrodziła słowo. Racz przyjąć teraz ten nasz dar, od wszelkiego nieszczęścia nas broń wszystkich. Od przyszłej kary wybaw nas, którzy po spółu do Ciebie wołamy. Chwała Tobie. Chwała Tobie, Zaiste godna jesteś, Matko wszelkiej chwały, któraś między wszystkimi świętymi najświętsze zrodziła słowo. Racz przyjąć teraz ten nasz dar, od wszelkiego nieszczęścia nas broń wszystkich, od przyszłej kary wybaw nas, którzy po spowodu Ciebie wołamy. Chwała Tobie. Archanioł z nieba posłan był, by witaj Matce Boga rzekł, a kiedy ujrzał, że na Jego bezcielesny głos bierzesz na siebie ciało, Panie, stanął w zachwycie, wołając do Niej. Waleczna hetmanko, zwycięską wdzięczności pieśń, z niewoli wyswobodzeni słudzy Twoi, niesiem Ci Bogu Rodzico. Ty, która posiadasz moc niezwyciężoną, od wszelkich nieszczęść wybaw nas, byśmy do Ciebie wołali. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty, który jesteś naszym pokojem, Ty, który zburzyłeś rozdzielający ludzi mur wrogość, Ty, który ludzi dalekich czynisz bliskimi, Ty, który w sobie zadałeś śmierć wrogości. Prosimy, zadaj śmierć także jakiejkolwiek wrogości w nas. Daj nam światłe oczy serca, byśmy przestali widzieć w sobie wzajemnie przeciwników, a zobaczyli współdomowników w Twoim domu,
a także w tym domu, który ma na imię Polska. Nawróć nasze wzajemne myślenie o sobie i daj nam słowa i czyny na miarę tego nawrócenia. Włóż nam w usta, a jeszcze wcześniej w nasze myśli słowa, które budują, nie rujnują, leczą, nie zadają rany, pocieszają, nie odbierają nadziei, niosą w pokój, nie wywołują agresji. Wskaż nam czyny konkretnej miłości i miłosierdzia, wokół których odbudujemy naszą wspólnotę, zwłaszcza w tak trudnej obecnej chwili pandemii. Poprowadź nas do osób chorych i starszych, tych, którzy przebywają na kwarantannie i tych, którzy opłakują swoich zmarłych. Pomnóż w nas ofiarność i współczucie. Uczyń z każdego z nas nowym człowiekiem, a nastanie pokój. Módlmy się za wszystkich, o mądrość i pragnienie dobra wspólnego dla każdego, kto w obecnym sporze zabiera głos. Za polityków wszystkich opcji w parlamencie i poza nim, za tych, którzy modlą się w kościołach i za tych, którzy demonstrują. Za wierzących w Boga, za tych, którzy wartości prawdy, sprawiedliwości, dobra i piękna wywodzą z innych źródeł. Również za tych, którzy w tej chwili wcale ich nie szukają. Ty rozpoznany czy nierozpoznany, znajdź drogę do każdego z nas. Wskaż nam właściwe drogi ku sobie nawzajem i skutecznie nas po nich poprowadź. Maryjo, Królowo ludzkich serc, przychodzę dziś do Ciebie, by podziękować za to, że moje serce należy do Ciebie, że swoim sercem nas ogarniasz i przytulasz do płaszcza swej opieki. Chcę Ci podziękować za to, że prosisz nas, Twoich wiernych, o zaprowadzenie pokoju na świecie. Wspomagaj nas, Matko, byśmy umieli odpowiadać na Twoje wołanie, by na całym świecie zapanował w pokój Twojego Syna, by nigdzie nie brakowało służby na rzecz pokoju. Wlej, Maryjo, w serca rządzących pragnienie zaprzestania wojen, pragnienie służby drugiemu człowiekowi. Niech Twoje wołanie o pokój odezwie się w sercach wszystkich ludzi na świecie. Amen. Serdecznie dziękuję wszystkim obecnym tutaj w kaplicy Matki Bożej i Bazylice, słuchaczom Radio Jasna Góra, wszystkim, kto był razem z nami przez internet za wspólne modlitwy. Zawierzmy Matce Bożej nasze prośby i błagania. Pod Twoją obronę uciekamy się, Najświętsza Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pośredcielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, Synowi nas oddaj. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Чтобы Бог.